Ini nih rumah cantik bener cakep. Tong, tumpang tanya, Tong. Tumpang tanya. Pegang, pegang. Ini pegang. Pegang dulu. Minta tolong, minta tolong. Minta tolong, minta tolong. Minta tolong. Pegang, pegang. Bebe jatuh. Saya numpang tanya, Tong. Apa? Saya numpang nanya. Metal. Mat metal. Mat metal begini pendek kayak pang. Tadi maksudnya ibu. Ganti tadi. Lu ana lu udah nyawa kakak serba salah. Mat, panggil, Mat. Apaan, Mak? Sini lo. Nggak boleh orang senang. Nggak boleh orang senang tuh makhluk hidup. Kangen. Hah? Udah kagak lo. Siapa yang Yang bilang Elsa keluar. Satu. Kangen, ada juga orang makanya emang kangen juga, Nek. Begini. Kalau kita kangen, orangnya jarang ketemu, itu wajar kangen. Lah kalau ini gua digaji apa masih gorong? Lu kapan bagi duit sama gua? Boro-boro buat gua anak lu jajan aja makan singkong. Jepret. Wah, gambarnya serelap. Hebat, ya enggak? Kayak bintang film. Cia, juragan diselepet. Kangen apa-apaan lu? Nyonya ya saya kagak mau dibelain. Aduh, aduh. Ya, habis kamu juga sama konyolnya berdua. Kalau cekek di sini apa enggak? Nah, lu cekek-cekek kaki gue. Ini bukan nyekek, saya mau ngencengin itu. Kalau kamu cekek kagak dilepas. Kan kotor lo ah. Hebat, nyonya ngomong-ngomong, nyonya nggak salah, nyonya dan nyonya. Emang nggak pernah salah. Pakaiannya juga serasi betul. Gue juga nggak salah ya. Waduh, pantesan saya kalau punya istri seperti kayak nyonya begitu. Jalannya bareng. Cie, hancur hati saya nyonya. Kenapa ngaco-ngaco? Bukan ngaco begitu nyonya nih. Hebat, betul-betul hebat pasangan. Tadi nyonya, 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 nyonya. Gue dong. Apa sih buat diri? Ah, Kan dua-duanya, yang ini hebat, yang ini juga hebat. Nah, begitu dong. Tapi sayang. Apanya sayang? Ini kalau nyonya kalau kemana-mana nggak bawa bantal, tapi kalau juragan bantal dibawa. Rin, Rin, Rin. Maaf, maaf, salah, bukan bantal, punuk. Maaf. Nyok, bukannya begitu nyonya. Saya ingat sama bantal saya, jadi ini, waduh, nyok, kalau juragan orangnya emang sehat awaknya, jadi awaknya gebuk semua. Saya pengen begini nih. Sekarang Heeh. gue Iya. sama juragan Heeh. mau pergi. Ya udah silakan dah. Kan mesen apa ya mesen, kalau pergi pergi, kalau mau jalan-jalan biar lempeng. Kalau belum yang serupa jangan diikutin. Apa? Itu mati lagi aja. Lu nyumpain gue, Rin? Enggak, mati. Dengerin. Iya. Kalau nyabur sembuh, katanya mendingan gitu Iya. sakitnya. Heeh. Ntar sore gue pulang ya. Iya. Tapi kalau umpamanya sakitnya agak parah, Berat. Gue pulang besok atau lusa. Iya, iya mudah-mudahan. Besok lah besok. Jadi urusan perumahan, Perumahan, perlistrikan, perlistrikan, perairan, permakanan, permakanan, perhansipan, per-RT-an, Banyak amat sih pernya. Biarin per mesti banyak biar bisa membal. Supaya ngembal, betul. Soalnya kalau kagak ngembal yang begini bisa patedes. Ya ampun, Nirin, gue lagi, terus. Duit udah disiapin di atas kulkas. Duit di kulkas lah kaku. Atas kulkas. Kulkas bawahan. Duit di atas. Wah, itu mau jauh. Kalau mau pergunain apa silahkan. Cuman pesan gue satu. Iya. Jangan kata orang semut juga nggak boleh masuk rumah gue. Masa Allah ampun, semut nggak boleh masuk. Enggak. Kucing lewat nggak boleh. Nggak Sanggup, boleh temenin sanggup. kucing gue. Sanggup, sanggup. Berapa susahnya, sanggup, sanggup, sanggup. Sanggup ya? Sanggup. Jaga rumah ini sanggup. Iya, sanggup. Bener. Pokoknya pulang lagi tiba ke rumah ini masih anggap segini, kecil. Bos. Gue kalau hilang satu aja awas tuh. Kecil tiba jaga kembang. Saya pulang lagi jaga ini, jaga Republik Indonesia masih sanggup. Apaan? Kembang gue waktu itu ditimpa sama orang sebelah. Ya tiba kembang. Ah. Ya tiba kembang mah itu sebab bukan sayanya, kembangnya mau ditimpa. Ya kembangnya aja bego, ketahui jatuh situ pindah lah dia. Kembang pindah nih. Udah deh kan, iya terima kasih kan. Ya. Rapi dah. Gua jalan ya. Iya oke. Oke kan boleh nyelap saya satu boleh kan? Ya, boleh, tapi jangan pagi-pagi oke. Iya jangan sip kan. Iya. Waduh, buat branding kan. Iya. Bingung, saya mikirin. Ya, bocah heran banget dah. Kenapa? Kotok mata lu. Maaf. Saya lagi ngeliatin ini rumah, cantik bener cakep. Tong, tumpang tanya, Tong. Tumpang tanya. Pegang, ini pegang. Pegang dulu, minta tolong, minta tolong, minta tolong, minta telepon. Minta tolong. Pegang. Bebe jatuh. Saya numpang tanya, Tong. Apa? Saya numpang nanya. Metal. Mat metal. Mat metal begini pendek kayak panggal juga. Oh, bukan, saya ada perlu nih. Menanyain saudara saya. Katanya tinggalnya di kampung ini, di lebak ini, di kota ini. Namanya Nirin. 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 Nir. Nir. Terus? Nor, Yo, Nirin. Nirin. Iya. Oh, ini nih. Ini Wah, apa ini? Ini gedungnya. Apa? Kan dia dulu sama saya kan sama-sama macul. Sama macul. Ntar dia pergi ke kota. Begitu. Jadi udah hampir setahun belum pernah balik. Iya. Jadi ini rumahnya? Ini rumahnya nih. Nggak salah? Nggak salah. Apa nggak salah kalau saya masuk? Kagak salah. Ya. Ini rumahnya. Ya, jangan kemana-mana ya. Diam-diam, tunggu. Ntar beres. Beres. Apa iya ini ya? Tapi nggak seimbang. Tapi orang kerja sih. Waduh, sih. Ada kaca. Kalau ketemu, waduh, bukan main dah. Saya bersikap-sikapan. Saya bermasa-masaan. Saya udah kangen sama si... Hei. Siapa ini? Mau kemana? Nyari saudara saya. Nih, sana. Katanya kerja di gedung. Sana. Ini juga. Maaf. Mau cari siapa? Nyari saudara saya. Kata-katanya di gedung ini, tapi ini bukan. Maaf, Tuan. Kenal sama ini? Jam tangan, Tuan. Ini pakai dua begini, Tuan. Yang ini luar negeri. Oh, ini jauh ya? Ini kalau kita melihat jam tangan Jepang di sini. Ini marong lagi. Indonesia. Ini putih. Iya, sebab waktu lain-lain. Iya. Kamu ini dari mana? Kali juragan denger-denger kali tempat lain gitu. Teman-teman juragan Tuan. Teman-teman Tuan gitu ada yang punya nama Nirin. Apa juragan Tuan? Apa juragan Tuan? Apa juragan? Kali nemuin Tuan gitu punya. Bujang nama Nirin nggak ada. Dari kampung? Iya. Mau cari nama Nirin? Patani saya. Patani? Main. Tua? Enggak matang. Kuburannya sempit, rasa digali totok. Jadi saya nggak mati. Maaf, Dan, maaf. Berani mati? Takut, Dan. Takut. Sebelum mati tuh. Ini bawa apa ini? Ini ada macam-macam. Ada cabe, lengkuas, dangkring, tumbar jiret, jengkol memble. Apa itu jengkol memble? Ada kunyuk, ah. Apa itu jengkol memble? Jengkol bewe dipendem. Jemplek. Itu udah megar gitu jengkol. Jengkol bewe. Itu tuh artinya. Apa memble? Kalau memble kan nangis. Ah, Pak. Ini apa ini di gembol? Kunyuk, kunyuk. Oh, kunyuk temannya harimau. Itu yang banding bikin nasi kuning kan diparut, diperes airnya. Iya. Kunyit. Kunyit. Oh, apa? Saya salah alamat, Tuan. Maaf. Ini repot bener bawa apa ke sini? Itu rupa-rupa juga ada ini rupa-rupa. Naik apa ke sini? Naik sepeda. Sepeda. Iya. Apa itu sepeda? Sepeda temen sundul. Itu mah mobil yang brrrr rorok rorok. Mobil. Apa itu rorok rorok? Rorok rorok. Tadi mereka Bawa sepeda. bawa sepeda. Aduh, ini kayak tuan ini. Ada tabrakan Ya, ya, lu nggak lihat ada gua. Lu kagak ngeliat aja lu mikirin apa? La ilaha illallah. Lu mana ngomong? Bukan kira dong, Bukannya ini yang salah. Iya. Mengapa ditabrak sepeda mau? Lah emang Minggir dong. Kali disirajolin. Ah, begini tuh. Luka, luka. Wah, luka sih kagak. Ini hari itu ada lam toplas, lam Bagus, toplas. bagus, bagus. Bagus, kegeblok bagus. Ini bawa sepeda ini. Iya, Sampai ke sini. sampai kemari. Cari saudaranya. Iya, namanya Nirin. Kasihan. Nggak ketemu tuan. Sudah cari berminggu-minggu nggak ketemu. Ini bawanya singkong. Singkong makanan orang mudik. Emang iya, asal pagi singkong. Nah, Tengah hari obi. harusnya nggak usah dibawa. Kalau udah nyusul saudara yang ada di kota, nggak usah bawa singkong. Lah, banyak apa? Kalau mau dibawa, anggur. Di mana ada anggur di desa, tuan? Nggak ada anggur. Nggak ada. Apa yang ada? Yang ada jengkol merah. Tadi saya kagak mau itu. Nggak doyan? Nggak doyan. Wah, jadi Apa ciri-ciri saudaranya? Ah, ciri saya, saudara saya mah cuma satu. Apa? Waktu saya macul, waktu Iya. masih kecil, Ah, ada cirinya. apa? Di tangan. Apa cirinya? Tangan ada empet, deket ciri manis. Oh, tangannya dempet. Tangan ada empet. Kalau ada kata saudaranya ada, Iya. pasti kena dong. Ya jelas. Betul? Saudara saya iripnya, jalannya saya kenal semua. Betul begitu? Tangan ada empet. Wah, Ngomong. begini. Ah, nah, ini dia. Ini dia nih. Lagi anu sama soe. Wah, kena kan? Kena? Ah, buset.